chương sum swa ko makan ka bongrien ne vek C# programming របស់ខ្ញុំបាទបាទចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្រៀនបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអំពី concept ទូទៅបាទលក្ខណៈ basic របស់ C# បាទហើយខ្ញុំមាន website មួយដែលបងប្អូនទាំងអស់គ្នាខ្ញុំ recommend ឲ្យបងប្អូនចូលទៅមើលទៅគឺ website java3point.com បាទមានមេរៀនជាច្រើនណាស់នៅទីនោះបាទមិនមែនមានតែ C# ទេបាទមានពពួក ASP.NET SQL Server Angular មានជាច្រើនទៀតបាទខ្ញុំគិតថា website នេះយើងរៀនតាម website នេះវាស្រួលមើលបាទឃើញឲ្យឆាប់យល់បាទអញ្ចឹងនេះគាត់ជា reference cool ដែលយើងអាចមើលលម្អិតនៅនឹងទៅបាទខ្ញុំតាមបញ្យល់លក្ខណៈថាចំណុចមួយចំនួនដែលថាបងប្អូននិស្សិតខ្លះគាត់អត់ដឹងថាត្រូវរៀនចំណុចណាដើម្បីឆាប់យល់ឆាប់ចេះបាទអញ្ចឹងដំបូងបំផុតត្រូវដឹងថា C# និង JSON បាទចឹងកាលណាយើងនិយាយ C# គឺមានន័យថាគឺជាគេនិយាយ programming language បាទ programming language បាទដូចភាសា Java ដូចភាសា VB.net ដូចភាសា C++ ដូចភាសា C ភាសា PHP អាហ្នឹងគាត់ថា programming language បាទចឹងនៅក្នុង C# របស់យើងគឺជា programming language មួយដែរបាទដែលកាត់ឡើងនៅក្រុមហ៊ុន Microsoft បាទក្នុង C# នេះវាមកជាមួយនៅពពួក .net framework បាទសំណុំខ្លះបាទមានខ្លះជាច្រើនសម្រាប់ភ្ជាប់ connection មាន control ជាច្រើនសម្រាប់យើងគូដាក់បាទអូសដាក់មកបាទណាអញ្ចឹងយើងចូលទៅកាន់នេះមកតើតតងការប្រៀបធៀប C++ C# ខុសគ្នាមិនខ្ចាវ៉ាយ៉ាងម៉េច Java ហើយ C# ខុសគ្នាមិនដូចគ្នាមិនយើងចូលទៅមើលទៅនឹងខ្ញុំអត់ទៅលម្អិតថែមទេបាទខ្ញុំតណាយល់ទោះទេដល់ចំណុចសំខាន់ទៅញុំរំអិតបាទអញ្ចឹងនេះគេដាក់អា C# is an object oriented programming language កាលណាគេនិយាយ C# គេនឹកឃើញដល់ការប្រើប្រាស់នៅ concept OOP បាទ OOP មកពាក្យពេញថា object oriented programming បាទអញ្ចឹង OOP concept OOP ខ្ញុំនឹងបញ្យល់ថាតើ OOP នឹងជាអ្វីពេលដែលយើងរៀនដល់មេរៀន OOP ហ្នឹងបាទតើ OOP ហ្នឹងត្រូវរៀនចំណុចសំខាន់អ្វីខ្លះបាទបាទអញ្ចឹង it provide a lot of feature that are given below បាទអញ្ចឹងនៅក្នុង C# វាមានវាលក្ខណៈ simple លក្ខណៈ modern បាទ object oriented និង OOP type safe interoperability scalable navigable component oriented បាទមានច្រើនទៀតអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងពន្យល់បើកណ្ដីចង់ច្បាស់ឲ្យអាចមករៀនដល់ channel ខ្ញុំក៏បានដែរបាទអញ្ចឹងយើងចាប់ដើមចូលទៅកាន់ sample ជាសារពី sample បាទនេះគឺជាទម្រង់ទូទៅបាទទម្រង់ទូទៅនៃការសរសេរកូដបាទនៅក្នុងភាសា C# មានប៉ុណ្ណឹងយើងទីហោយើងចង់ output hello world យើងសរសេរកូដប៉ុណ្ណឹងគឺ hello world បាទនេះប្លុកខ្លះបាទនេះគឺជា function member មែនណា special function ហើយបាទមែនបាទតែញ៉ាំរ៉ានដំបងគេផុតយើងនឹងយល់តែចេញមកមិនមែនអញ្ចឹងទេយើងសេជាមួយ Visual Studio បាទអញ្ចឹងយើងត្រូវបើកដំបងខ្ញុំកើតកម្មយើងបើកកម្មយើងដំឡើងកម្មវិធីមួយមានឈ្មោះថា Visual Studio បាទអញ្ចឹងដំឡើងហើយយើងបើកកម្មវិធីហ្នឹងមកបើខ្ញុំបិទសិនបាទបើកវាមកនេះពេលដំឡើងហើយវាមាន icon Visual Studio ខ្ញុំដំឡើង version 2015បាទអញ្ចឹងខ្ញុំចាប់ដាក់បង្កើត new project បាទ new projectអញ្ចឹងពេលដែលយើងបង្កើត new project ហ្នឹងវាមាន2ឲ្យយើងជ្រើសរើសណាបាទទី1មិនមែន2មានច្រើនតែខ្ញុំនិយាយទៅលើ C# ទេណាគឺមានលក្ខណៈ console ហើយនិង window form console បើយើងយក window ហើយយើងយក console application មានន័យថាវាដូចទៅនឹង C C++ អញ្ចឹងមានន័យថាវាមានផ្ទាំងខ្មៅងងឹតមួយមកឲ្យយើងវាយបញ្ចូលមក print scan ដូចនឹងរៀន C C++ C in C out អញ្ចឹងទៅបាទអញ្ចឹងយើងអ្វីដែលយើងរៀនខ្ញុំអត់ចាប់បាច់ទៅប្លុកទៅកាន់ console ទេខ្ញុំមកដល់ window form ហ្មងវាគឺមានពពួក form បាទមាន control បាទសម្រាប់ឲ្យយើងធ្វើការសិក្សាបានយ៉ាងងាយស្រួលបាទអញ្ចឹងខ្ញុំចាប់ដាក់កើតមកខ្ញុំដាក់ថា application នេះខ្ញុំបង្កើត folder នៅមួយទៀតមកខ្ញុំដាក់ហៅថា online trainingអានឹងថ្ងៃទី20 អាប្រិល2019បាទ
chứ anh ấy xem select folder đang máu anh ấy khi mua nhóm chúng ta application one này chẳng từ bà nhầm ok mà và chẳng bên nó viên nâng chập đào thưa ca create project cho dương mũi miễn mua thả application one chẳng bên là dương chập đào thưa ca và ca project với trên mà tùm rung bài nâng bà cứ miễn form miễn ấy chẳng từ bà chứng nơi này dừng thử vô đơn ta này càng quen hai cái này càng lớn hai cái này càng đam hai cái này càng khổng lấy hai kì bạn nhưng mà này chưa lớn đi nhầm sau này non ta pha lại đi vô này cứ menu bà không đi thu bà này càng đi cái hai ta thu này server explorer bà thu bọc bên này ta so bà đi cái hai ta solution explorer bà solution explorer này cái hai đặc property này cái hai thả output result này cái hai workspace lệnh ca nghe dương thư cả gương nâng nông nịt và trên cái đôi để dương vô trong môn nó hơi dương chạp đoàn thư cả rắn và cho start mà mình đây là dương bàn bàn tàng cảm thị dương mùi à tàng nó mình nông dương đã form 1 và này dương ở toàn đó là dương đó là cao cao bị chạy sân dương ở toàn hiện như thế và những dương rắn mới chạm một lệ đó với bộ nguyên vi hình dư tị bà chứng viên là tranh trang mà bạn này bà toàn miền ấy thì dương toàn miền design form mà toàn miền design control nước nông nông như mình là form từ tê mùi form vua tí hơi em trong đầu bị form vua này trên gì bị ép tên ta nhưng là thương mạch thực bật nắng hay dương máu nên cho lên máu bà chắc vì mình tạch hồi này hai property bà property bà form 1 này dùng form 1 system window.form.form bà chúng ta thả school management system này dùng đây chắc vì chênh nơi rồi bà lơ nè bà vì nhầm ran đồng tiết mà start mà vì chênh bẹp đi bà chắc thì hơi em chăng là vì chênh mà bình ảy cron mong để cảm thi kinh mong nhưng ta vô property bà form mà đáy lắm bà chụt lực form nha má scroll mà cắm vô Windows 10 nè, dùng lên vô normal là dùng vô cái maximize và maximize chẳng má, dùng chữ start đấy, và chẳng viên pop máu với pin năng tài một đồ, và họ nhé, pin năng mỏ, và chẳng bắt đầu pi dương thưa ca và ca có đôi chia xoay vô làm pi thu mười chùm luôn, tại dương ở tòa ba ra xa thì chùm đâu ta thu đi thưa ấy để và cái này dương chỉ làm bật chè bật ấy chào oh chẳng hạn dương ngồi hồ dương hồ lên khơi vinh dây dương thể thương mạch dương chơi lừa window hay dương thử reset layout bây giờ nhé và reset window layout máu về máu bây giờ tự chơi tầm đụng đào bà ok bà chẳng mi riêng để dương tư riêng tập bốn núi dương riêng ông pi anh ấy lẹ là nó đã cruông về tu tử nè simple example nhóm năng tầng hai cho đơn tham mưu cường về dạng máy nhắn dương mà mưu chạy dương má cho nên đi pi đơn má nè câu phần bên nè bà câu phần nè chứ dương mưa toàn vô lấy sao dương ở đằng nè đằng structure về nè nhưng đây spec application one này mua là dương bị chạy để dương bắt cá được bốn mà nhá nè nem spec nè bà cái platform one dương bắt cá platform one này extend dương bị form nè concept of pi dương toàn vô lấy này constructor initialize component hay là bao mê về màu bà toàn vô thế anh ấy tiện cho ca môn là ca pra hay mũi cứ được miền header file nó vì đôi đi chứ nghe dòng C++ đôi chỉ io stream dot a con io dot a gì chứ nghe nè nó hai đồng bây dùng pra nơi component môi chùm luôn là bỏ .NET framework bà chứng nước nông video này nhầm hoạt xong bật to từ tiết đến nhầm xong chọc từ phần năng hay chạm chụp nữa nông video mũi tiết dương nâng to tiết dương nâng dây ông phi ở variable của mọi ta là khác quả thật variable mình đang vô rằng mấy cái dạng mạch nhầm nông vô lùm ất và variable làm này ở chắc sắc cứ ai vô là làm này chạy hát cứ mơ video nhầm phải chạy phải thử thế ra nên là cái nạn hạt chích quả xong rạp này là ở chạy và sau một con mập cắt tuyệt năng video này và chụp nên nó video mũi tiết đang dây ông phi variable và sau một con